Bir gün aday olacaksanız ne zaman o? Fındık zamanı. Ne zaman? Beşiktaş'ın Mayıs'ta aday olur musunuz mesela? eğer kimse olmazsa olurum. Ama o da birazcık şey, hani siz kimse derken bu arada şeyden bahsediyorsunuz. Evet, ciddi evet, birinden. ciddi birinden. Tamam. Ama peki sizin bu ciddi şeyinizi nasıl anlayacağız biz? O benim kriteriniz? kriterim. Ben onu herkesle Ben ciddi bir aday mıyım mesela? Sen ciddi bir adaysın. O zaman ben de olamıyorum. Ha? Ben de olamıyorum. Yok sen aday ol. Karşı karşıya bir kapışalım seninle bakalım. Estağfurullah, El mi estağfurullah. yaban, bey mi yaban? Estağfurullah. Senin de hitabetin fena değil esasında. Öyle. Ha? Ben hiç Ha? öyle bir haddim yok. Ben öyle bir şeyim yok. Bilmek için. Öyle bir hedefim de yok. Ama siz tekrar olun isterim.